Pavel Maarin, 2-0 võit Nõmme Kaljule Tartust. Tulemusega peate ju rahul olema. Ja et me mäletame eelmist hooaega siin Tartus mõlemad korrad kaotasime punkte. Et me oleme tulemusega rahul ja ma arvan, et mängupildiga ka üpris okei oli. Ma arvan, et selles mängus me lõime kõige rohkem momente nagu kui võrrelda eelmise mänge. No võtame selle 2-0 värav olukorra, kus sa ise osaline olid. 7 minutit varseisak, mis mõtted sinu peas selle aja jooksul läbi käisid? No päris närviline oli ja eriti siis, kui Andrei tuli vaatama seda olukorda. Tavaliselt nagu olen näinud, et võetakse ära need väravad, aga õnneks jäi kehtima. Kas sa ise tundsid mingit käega puudet? Ei tundnud, ausalt. See võitsid Tartust, mida see nüüd edaspidist vaadates tähendab, et teil järgmine mäng on Floraga tulemas, on see hea platvorm, mille pealt vastu minna mängule tiitlikaitsega? No tähendab seda, et vahe ei sama liidritega, et saime 3 punkti juurde, mis on loogiline ja muidugi, et see annab enesekindlust, iga võit annab enesekindlust ja on hea minna siit Floraga mängima kolmapäeval. Ja ma saan aru, et ka esitus on selline, mis on hea teie vaatevinklist, mis kaasa võtta? No oli paar sükkest võibolla perioodi 10 minutit, kus me andsime initsiatiivi ära, aga kui me leidsime nagu, kui me viisime nagu palli üle ja nagu vabale mehele, siis polnud probleemi ja siis me valdasime mängu. Aitäh sulle, Pavel, jõudu jaksu mänguks Floraga ning palun siia ka...